Болады къыямат гюнню узакълыгъы. Я, бизге болмай къалды, аз замандан битип къалды деп айтар дей. Шончакъы да билмес дей. Шол муъминлерден сиз болажакъсыз, иншааллагь, шу мадрасадагъы муталимлерден толса. Шолай болсун, я Аллагь. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Башлап оьзюме насип болсун магъа амал этмеге Аллагь сюеген кюйде. Сонг сизге де Аллагь, барыбызны да Аллагь рагьмат этгенлерден болайыкъ, я Аллагь. Мунда сыйлап, сизин затыгъыздан сююнюп гелген мен кёп имамланы гёремен. Къазанышны къазиси болуп, Туркалины къазиси болуп, Калимбек авулну къазиси, Къазанны Зайнутдин гьажини, кёп алимлени гёремен. Барысына да Аллагь рази болсун. Динни сюймей болгъан эди буса, мадрасаны сюймей болгъан эди буса, жамаат сизин сюймей болгъан эди буса, сизге яхшылыкъ къарамай болгъан эди буса, шолар гелмежек эди. Сизин сююп гелген булагъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Я Аллагь, эндиден сонг да шолай алимлер, сыйлы адамлар шу Жюнгютейни мадрасасына, алимлерине, жамаатына гёрейик деп айтып, бир зияратгъа гелеген юрт болсун, я Аллагь, сизин юртугъуз. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Ва саллаллагьу. Аллагь рази болсун, я Аллагь, бу Арсланали дадамгъа, бизге булай сыйлы насигьатны этген. Бу Арсланали дадам айтагъан ваъза-насигьат булан пайдаланмагъа Жюнгютей жамаатгъа Аллагьу Таала тавфикъ да, савлукъ да берсин, къардашлар. Бизин сыйлап мунда гелген Арсланали дадамгъа Аллагь савлукъ берсин, муну агьлюсюне, авлетлерине Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Гележекде Жюнгютей жамаатда Арсланали дадам айтагъан ёлда юрюмеге, Аллагьу Таала бизин ахыратыбызны тюзлейген ислам динни ёлунда юрюмеге къаст этербиз, Аллагь буюрса, иншааллагьу рагьман. Башлап суннат намазлар къылайыкъ, къардашлар. Сонг къамат этип тюш намаз къыларбыз, сонг артда узатажакъбыз, Аллагь буюрса. Я алимлер, мен сыйлама сюемен, барыгъыз да илмуда кёпсюз, бар барыгъыз да. Мен бир Юсуп къадини хабарын айтайым, Паравулгъа гелген заманда. Муридлер де, алимлер де эрише болгъан деп айта. Эришеген заманда, эришивден ялкъып, Юсуп къади Паравулгъа гелген заманда уллу адамлар айта. О вакъти 12 къарайгъан абурлу заманы болгъан. Вай, Юсуп къади, деп айтгъан, безип турабыз, шу муталимлер де, бу алимлер де, бу муридлер де эрише, деп айтгъан. О заманда о айтгъан, къысгъа алим, уллу алим болгъан, о къысгъа сёз сёйлеген. Гьей, муридлер, деген, сизге айтаман, деп айтгъан, къысгъача, къарагъыз, Юсуп къади айтгъан затгъа. Шу алимлени гиччиси де уллу денгиз. Алимлени гьакъындан сёйлемегиз, сиз денгизге гирсегиз, батарсыз, деп айтгъан. Гьа, битген муна бу муридлеге айтагъан. Сонг айтгъан: «Гьей, алимлер, сизге айтаман», — деп айтгъан. «Сиз де бу муридлени къоюгъуз, буланы къойчусу бар, о этер буланы гьайын», — деп айтгъан. Шу кюйде эки де тайпа шо гюнден сонг дагъы эришмей къалды дей, шу Юсуп къадини шу эки де сёзю булан. Англай, уллу адамлар болгъан. Булар да уллу алимлер барысы да. Бу мен сизге тилеймен, алимлер, насигьатыгъызны этигиз, булай къысгъартып къоймагъыз. Ярамай олай этмеге. Абурла да, барыгъыз да арив насигьатыгъызны, бугюн сизин бетлеригизни гёрмеге, бир алим гишини бетине къараса, уллу ибадат деп айтып бар. Сизин бетигизни гёрмеге, насигьатыгъызны эшитмеге гелгенмен дейлер, бир къысгъартмагъыз. Тилеймен мен сизден, этигиз. Къардашлар, гёресиз бизин алим уланларыбызны, имандан, илмудан, такъвадан толгъан булар. Динни байракълары оьзлер булар. Абдулла гьажини гёрдюгюз, гёресиз Гьюсейин гьажини, гёресиз бу Садретдинни, эдеп этип чыкъмагъанлары бары да, сизин артыгъызгъа салып, къолугъуздан тутуп, женнетге къайсы да алып барагъан уланлар сиз. Къардашлар, булай уланлар болмакъ бизге насип. Бир адамдан яхшы авлет тувса, ол авлет булан тайпасы сыйлы бола, юрту сыйлы бола, эли сыйлы бола, къавуму сыйлы бола. Биз булар булан сыйлыбыз. Шулай сыйлы уланлар чыгъагъан мадраса болсун сизин медресегиз. Бир вакътиде, гьалиден 1000 йыл алдын гелди, Багъдат деген, Иракъдагъы Багъдатда динни уллу алимлери барысы да онда къабурлары. Бизин китапланы, Ихья деген китапланы, уллу-уллу, сыйлы-сыйлы китапланы язгъан уллу алимлени къабурлары Багъдатда. Гьатта Абдулкъадир Гилани, имам Агьмад, имам Абу Гьанифаны къабурлары да онда. Алдын гелип илму алма барма сюе буса, Багъдатгъа бар деп айта болгъан. Багъдатда бар илму деп. Шону йимик Багъдат болсун илму алма гелген, я Аллагь. Амма алим гишилени шапааты болмакъ учун оланы сюйме герек, къардашлар. Биз Аллагьны шапаатын сююп, кёмегин сююп, рагьмусун сююп, Каабагъа барабыз. Каабагъа баргъан гишиге суннат бола Кааба уьйге къарап турмагъа. Бир ибадат этмесе де, Къуран охумаса да, зикр этмесе де, тасбигь этмесе де, салават салмаса да, Кааба уьйге къарап турса, шо ибадат болуп тура. Шону йимик, межитге гирген заманда, булай межитге гирген заманда, Аллагьны уьюне гиргенде де, иътикаф этип гирсе, Аллагь учун токътап турса да, шогъар савап бола. Шону йимик, алимни янына барып, алимни бетине къараса, шо гишиге де Аллагьгъа къуллукъ этгендей савап бола. Алим булан олтурса деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам, мени булан олтургъандай йимик болур деп айтгъан. Муна, къардашлар, оьзю Пайхаммар булан олтургъандай йимик болмагъа шо даражада бизге алимлер берген Аллагьгъа минг макътавлар болсун, я Аллагь. Буланы сюймеге, булайлар дагъы да минглер булан алимлер болдурма сизге, Жюнгютей жамаат, сизге насип болсун, я Аллагь. Къардашлар, бир терек оьссе, бир терек оьссе, шол терекни къоюп къойса, бутакъ да басып шону, тюбю де къуруп, къалып къала, емиш де бермей. Шо бу терекни бутакъласа, бутаса, тюбюн къазса, сув булан сугъарса, шол терек оьсюп, арив-арив емишлер бере. Шону йимик, шу сизин 40-гъа ювукъ алимлеригиз бар, сизин жюнгютейлер. Шоланы сюйсегиз, къарасагъыз, шолар да емиш берер сизге. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гёресиз буланы. Аллагь рази болсун булагъа. Оьзлени этген илмусу оьзлеге де асар эте, халкъгъа да асар эте. Шо бизге гёрюнюп тура бугюн. Минг-минг макътав болсун Аллагьгъа, я Аллагь. Герти алимлерден болуп чыкъмагъа бизге насип болсун тангала къыямат гюн. Гьали дагъы да бир дагъы бар булар алимлер. Булагъа да берейик сёз дагъы да. Гьусейинге къояйыкъ. Къардашлар, Арслан Али адам мунда чомартлыкъны гьакъындан кёп эсгерди. Чомартлыкъ деп айтып айтагъан сыйлы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан гелеген къылыкъ Арслан Али адамда башлап оьзюнде бардыр. Бизге Арслан Али адам къыйынлы болуп, четим гелген заманда сёз булан бугюн сизин юрегигизни алып шунда ваъза-насигьат этегенден йимик, бизге четим гелген ерликлерде де Арслан Али адам авуз сёз булан, ваъза-насигьат булан юрегибизни алып, тавфикъ бердиргенден къайры да, акъча якъдан да оьзюню чомартлыгъы булан бизге къол узатды. Аллагь къабул этген садагъалардан болсун. Бир баргъан заманда 500 доллар берип берди Арслан Али адам бизге. Бир баргъан заманда 700 доллар берип берди. Бир баргъан заманда 10 000 манат акъча берип берди. Шондан къайры да хыйлы кёмек этген ерликлери де болду. Оьзю Арслан Али адам башлап чомартлыкъгъа уллу устаз болгъандан, алим болгъандан къайры чомартлыкъны булагъы, чырагъыдыр. О саялы Арслан Али адамгъа айрыча баракалла болсун, я Аллагь. Шону йимик, къардашлар, дагъы да эсгермеге сюемен, шагьардагъы Къардашлар, жюнгютейлер, бу Наби гьажи этген зат, уллу кёп зат, уллу зат бу этген зат. Бар, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бу гиши парахат тёшегинде ятмагъандыр бир де. Оьзю чю къайдан ята, бизин де ятма къоймады тёшекде. Сыйырны сютюн чыгъарып алагъандай йимик алды бизден. Къоймады, береди, магъа сала, оьзю юхлап. Аллагь рази болсун, я Аллагь, барысына. Магьаммат Камил гьажиге де, муну булан гелген Наби гьажиге де, башына тюшюп къадисине де, барыгъызгъа да Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бир айта оьзлер, оьзю буланы этген. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Оьзге юртланы вакиллери де, къартлары да сизге ошасын, я Аллагь. Озокъда, Набагъай Кюрчюсюнден Чарлагъына ерли, Битгинчеге ерли мунда ортакъчылыкъ этген адам. Сёйлесе, айтмагъа кёп зат бар. Набагъай мунда кёп аз айтып да къойду. Набагъай, сиз этген иш аз иш тюгюл, кёп иш. Жюнгютей жамаат саялыгъа унутулмас иш. Шу Жюнгютей жамаат атындан, Набагъай, сизге баракалла билдиремен. Шу ишни, сиз айтагъан кюйде, шу алдыгъыздан сёйлегенлер де, артыгъыздан сёйлегенлер де болду буса да, шолагъа сил билдирмейли, къайпанмайлы, синмейли, янчылмайлы, шу ишни артына чыкъгъан саялыгъа сизге баракалла билдиремен. Жамматдин агъав чыкъдымы? Намаз янына чыкъгъанмы саялы? Мунда, не? Паравулда Юсуп къадини ортакъчылыгъы булан. Муну масъаласын бир дагъы керен де гётермеге сюемен. Неге тюгюл эсе, шу биз ишлеген, сизин кёмеклигигиз булан ишленген шу мадрасаны аты, Юсуп къадини атын къоймагъа сюебиз, токъташгъанбыз шу мадрасагъа. Неге тюгюл эсе, бизин ата юртубуздан чыкъгъан белгили, имам, белгили алим, белгили къади. Бу этген маслагьатны Паравулгъа барып, муридлер де ва затлар да, кимлер? Алимлер де, муридлер де яшагъан заманда Юсуп къади эки сёз булан муридлени де, эки сёз булан алимлени де токътатып этген маслагьаты, бугюн Арсланали дадам эсгерген бизге, бу уллу уьлгюдюр, къардашлар. Ондан къайры да Юсуп къади шу заманда, алимлени тутагъан заманда, оьзюню гьукумат тутуп, жазалап, оьзюню къабуру да белгисиз кюйде къалгъандыр, къардашлар. Юсуп къади 25-нчи йылларда чыкъгъан Абусупиян Акаев булан бирче, бирдагъы къадилер де булан, Буглендеги къадилер де булан бирче алты къади, имам тюбюне къол салып чыкъгъан газети бизин къолубузгъа тюшген эди. Менде уьйде де болмагъа тарыкъ шону ксерокопиясы. Шолай Абусупиян Акаев йимик, сонг да Бугленде белгили болгъан къадилер булан бирликде ишлеген, сыйлы Жюнгютейни атын макътатгъан ва абурлатгъан сыйлы къадилерден бириси Юсуп къадидир. Шо саялыгъа бугюнден башлап, къардашлар, шу бизин Жюнгютейде къурулгъан мадрасаны аты Юсуп къадини атындагъы мадраса болажакъ, иншааллагьу рагьман. Юсуп къадини гьакъындан бираз дагъы да айтма сюемен мен. Сиз оьзюгюз танысын деп айтып, сизин адамыгъызны сиз билсин учун айтма сюемен. Юсуп къадини гьакъындан. Бир жума гюн бизде къургъакъ болгъан деп айта. Уллулардан англагъанман, бизин уллу анабыздан, 80 йыл болагъан атамны анасындан. Шу къургъакъ заманында Юсуп къади гелген. Юсуп къадиге айтгъан: «Вай, Юсуп къади, бизге бир янгур тилеме тарыкъсан», — деп айтгъан. Юсуп къадини абур этип, бары да алимлерибиз де, жамаатны уллулары да абур этип, гьюрмет этип, имамлыкъгъа алгъа багъып чыгъаргъан. Шо Юсуп къади Магьдини охуп, янгур тилеген. Биз, деп айта эди шу уллулар, жума межитден чыкъгъынчагъа янгур явду шакъ деп айтып дей эди. Шолай адам болгъан Юсуп къади, бек абурлу адам болгъан. Бирдагъы да бир караматы, бир яхшы затын айтма сюемен, аламаты Юсуп къадини. Бирдагъы бир де Кишив Бажив деген бизин атабызны анасыны къызардашы болгъан. Атабызны атасыны анасыны. О уллу анасы, атабызны атасыны анасыны къызардашы болгъан, шо къардаш болгъан шо. Шонда бу янгъа бир Хасавюрт янына бир юртда бир анасыны къызардашыны эгечисине баргъан болгъан шо къыз, гиччи къыз заманында. Шонда баргъан заманда Юсуп къади юрюп барагъан заманда арбасы бир къарбуздан да толгъан болгъан. Кёп къызлар булан ойнай эди деп айта. Бу Жюнгютейден баргъан Юсуп къади шонда токътатып йиберип, шо къызгъа чакъырып йиберип, гел гьали деп гелтирип, шогъар айтды: «Гьей къыз, — деп айтды, — бизин тайпадан экенинг чи билемен, кимни къызысан?» — деп айтды. Яни шолай карамат, бир де танымайгъан ерде гёргенде оьзюню тайпасыны къызы экенин билген. Шолай абурлу алим болгъан. Шону гьюрметин этсегиз, сюйсегиз, къыямат гюн шапааты болур, оьзю де сюер. Олай дагъы да ону аты булан дагъы да мунда сыйлы уллу алимлер болгъандыр алдын гери кёп. Англайман, Шуайбул Багини деген устаз да геле болгъан мунда Жюнгютейге межитге, бу межитде о да намаз къылгъан деп айтып англайман. Бу Гьасан афандини устазы. Олай сыйлылар гелеген, сыйлы ер болгъан, шолай сыйлы ер болсун, сыйлы алимлер чыкъсын, сыйлы адамланы аты булан болсун. Арив ойлашгъансыз, нече къадар гьюрметин этесиз, иншааллагь, о сизге пайдасы тиер ону. هو الله أحد، ومن فوقه الحمد. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гьамза. Тамам, тамам. Шу къолун гечип къой. Шу ерде олтурсанг. Гел. Тамам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу алайкум. Аллагьны сыйлы саламлары болсун мунда мавлетге гелген Къазанышны юрт агьлуларындан, къатынларындан, эрлеринден ва къырдан гелгенлеге, барысына да Аллагьны сыйлы саламлары болсун. Расулуллагьны шапааты болсун. Я Аллагь, бу Сайфулла къадини файыз-баракаты болсун, я Аллагь. Къардашлар, барыбыз да мунда биз Сайфулла къадини сююп, ону атындан мавлет охумагъа жыйылгъанбыз. Расулуллагьны сыйлы болгъан мавлетин охумагъа. Неге тюгюл, оьзю де бу Сайфулла къади Расулуллагьны халифасындан, Абул Гьасан Шазали Сайфулла къадини 19-нчу уланы болгъан. Гьасанны уланларындан. Фатимату Загьраны уланы Гьасан, Гьасандан башлап 19-нчу уланы болгъан. Бир уллу алим гиши айта эди магъа, вали гиши, шайых гиши бар эди. О къарт гиши оьлдю, 100 йыл яшап. Мен бу гиччи, бу бизин Сайфулла къадини гёредим тюшюмде деп айта, нече керен де гёрдюм. Пайхаммар да, агьлю яшлары булан, Гьасан, Гьусейин, Фатима Загьра да булан олтуруп турагъанда, шу сизин устазыгъыз Сайфулла къадини де бирче олтуруп гёрдюм деп айтды. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзю сав заманда Сайфулла къади 40 керен гёрген деп айта. Гьар керен гёрген заманда Пайхаммар оьзюню имамлыкъгъа тебере болгъан. Расулуллагь булан, Пайхаммар булан аралыгъы, гючлю кюйде аралыгъы бар адам болгъан. Оьзю де Дагъыстангъа Шазали тарикъатны гелтирген. Абул Гьасан Шазали айта болгъан: «من أراد عز الدارين فليدخل في طريق مذهبنا يومين», – деп айтып. Ким дюньяны да, ахыратны да сыйлылыгъын сюйсе, шол гиши Шазали тарикъатны эки гюн сама юрютсюн деп айта болгъан. Эки гюн юрютюп, шону оьлюп къалса да, шо гиши мени, мен шапаатгъа алып, мени шапаатым булан женнетге гирежек деп айтгъан. Жагьаннемге барма къоюп, мен женнетге бармасман деген маънаны айтгъан. Дагъы да айтгъан Абул Гьасан Шазали: «Магъа Аллагьу Таала къыямат гюн болгъунчагъа Шазали тарикъатгъа гиреген чакъы адамланы рухларын барысын да гёрсетди», – деп айта. «Амма бирисин де жагьаннемге гиреген адамны гёрмедим», – деп айта. Уллу сыйлы. Дагъы да бар олай айтгъанлар. Абу Агьмадул Фарукъ Шагьранди, Накъшбанди, Накъшбанд тарикъатны имам Раббани Агьмадул Фарукъ да айтгъан: «Къыямат гюн болгъунчагъа Накъшбанд тарикъатгъа гирген шайыхланы гёрсетди», – деп айтгъан. Бары да шайыхланы да, муридлени де барысын да гёрсетди деп айтгъан, шу сёз булан къысгъартып къойгъан. Амма Абул Гьасан Шазали де гъавс, о да гъавс, Абул Гьасан Шазали гъавслукъда оьзгелерден уллу болгъан. О саялы олай айтгъан: «Мен жагьаннемге гиреген адамны да гёрмедим», – деп айтгъан. О саялы Шазали тарикъатны сыйлылыкъларындан бириси шолай оьзлени тарикъатына гирген адамны шо жагьаннамдан сакъламакълыгъы. Шолай шону ёлун гелген, Дагъыстангъа гетирген къутбул гъавс, бу да гъавс болуп, къутбу болуп Сайфулла къади. Бу ватан тутгъан Ур-Къазанышда, мунда яшагъан, Ур-Къазанышлар арив къарагъан, Аллагь рази болсун. Балалары да къарай геле огъар, гёребиз. Бугюн сиз этеген зат, сизин уллу аталарыгъыз Сайфулла къадини сюйгенлигин бугюн сиз де сююп англата турасыз. Ону этип англата турасыз. Сайфулла къадини оьзюню гьакъындан да бир аз затлар айтайым, китапда язылгъан затдан. Бу Сайфулла къади неге айтасан десе, Пайхаммарны гьадиси бар: «Зикрул анбияи каффаратун». Пайхаммарланы эсгермек, муъжизатларын эсгерип, оланы хабарларын эсгермек гюнагьлагъа кафаратдыр деп айта. «Ва зикру салихина», бу авлияланы эсгермек буса, «ибадатун», ибадатдыр. Ибадатгъа тенглик эте. Аллагьу Таала бир яхшы адамны атындан сёйлеген заманда, бир яхшы оьзю сюеген валисини гьакъындан, Сайфулла къади йимик, Аллагьу Таала бир булут ярата деп айта. Янгур булут. Шол янгур булутну Аллагьу Таала капир вилаятлагъа, динсиз вилаятлагъа йибертип, шонда янгурун тёкдюре деп айта. Шол янгурну ичсе де, тийсе де, ким буса да бир капир гишиге, шо гиши исламгъа гирип, бусурман болуп тюгюл эсе оьлмес деп айта. О саялы да о капирлеге де олай янгургъа берекети тийген сонг, сёйлейгенлеге, о яхшы адамланы эсгереген, сюегенлеге де нечик рагьматы, берекети болмагъа герек. Бизге де шу Сайфулла къадини рагьмат, берекетин насип этсин, я Аллагь. Сайфулла къади оьзю Къумукъ юртда Кёстекде Хасболат деген уллу алим, шайых болгъан, Магьмуд апендини халифасы болгъан Астраханны. Шо огъар изну берген адам болгъан. Шонда охуй болгъан деп айта Сайфулла къади. Силкул Айн деген китабын охугъан. Шо Силкул Айнны охугъан заманда бу Сайфулла къади, оьзю муталим, къуллукъ алмагъа сюйген Магьмуд апендини халифасы Хасболатдан. Къуллукъ алмагъа сюйген заманда ол айтгъан: «Валлагь, мен, — деп айтгъан, — сагъа къуллукъ берип болмайман, — деп айтгъан. — Мен сагъа къуллукъ берген ерде тюгюл сени ишинг», — деп айтгъан. «Тюнегюн гече мен устазланы гёрдюм, — деп айтгъан. — Олар сени онда сагъа уллу ерден къаравуллап тура», — деп айтгъан. Халидул Багъдади деп болгъан, 400 оьзюнден сонг устаз къоюп, махзум къоюп гетген уллу гъавс болгъан Халидул Багъдади деп айтып, Багъдадли, гьали бу сагьат Дамаскда, Сирияда гёмюлген. Шо гишини махзумлары бар болгъан, сыйлы уллу адамлар, уллу къутбулар, олар къаравуллагъан сени. Частавуйдан Мугьаммад Закир деген уллу шайых къаравуллап тура сени», — деп айтгъан. Шондан сонг бу бармагъа деп, ашыкъланып, шавукъ болуп уьйге гелген заманда авруп ятып, 4 айдан шонда етишген бу. Муну етишегенлигин, муну гелме гьаракат этгенлигин ондан туруп Мугьаммад Закир оьзюню муридлерине айтды деп айта. 1500 уллу алимни арасында къаршылады деп айта Сайфулла къадини. 1500. Шончакъы уллу алимлени арасында гьар бирисин бир уллу вилаятда муфти этмеге, уллу ерлерде иш бермеге ярайгъан адамланы, алимлени арасында муну айрыча, оьзю бир айрыча мажлис къуруп, шонда олтуруп, бугъар айры ишлер, зикрулар, ишлер тапшурду деп айта. Шондан сонг бу оьзюню уьюнден муну анасы бир инжинип турагъанын англатып, о анасын гёрмеге деп изну талап этген заманда, мен бир дагъы да къайтып гележекмен деп айтгъан Мугьаммад Закирге. Мугьаммад Закир айтгъан: «Сен гележек гелегенге мен болмажакъман», — деп айтгъан. О заманда Мугьаммад Закир дюньядан гечинген, бу мунда гелген заманда къайтып, бу барып, ондан сонг Зайнуллагь деген уллу адамгъа къаршы болуп, ол да бугъар тарикъат да берип, къадири тарикъат да берип, Зайнуллагь да уллу адам болгъан, ким бугъар да кёп ерлерден изну берген, Жамалуллайлидан ва бир дагъы шолай уллу-уллу адамлардан, бу Абдулгьамид Ширваниден, бу Ибн Гьажарланы шаргьын этген, шолай уллу адамлардан изну сюйген адам болгъан о да. Ондан къадири тарикъат да гелип, гьасили калам, бу бизин Сайфулла къади де Абдулкъадир Гиланини макъамында болгъан, Багьавуддин Бухарини макъамында болгъан, Накъшбанд тарикъатны изнусу болгъан, сонг да Абул Гьасан Шазали, Шазали тарикъатны изнусу да болгъан. Шуну уьстюне гелген заманда уьч де уллу гъавсну баракатын табажакъ. Оьзюню сююп, муна берекет талап этип гелген адам. Биз барыбыз да шону сююп, шону берекетин талап этип гелгенбиз. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Бу оьзю дюньядан гетмеге ювукъ болуп турагъанда, тавда бир алим гиши гёрдю деп айта. Бу бир жума алдын гелди, тюш гёрдю дей. О вакътиде гьалиги техникалар да, гьалиги связьлар да, бир затлар да болмагъан. Гёре тюшюнде бир жаназаны яшыл авлакъда Сайфулла къади ятып олтуруп, шу затда жаназа булан ятып. Бу бек къыйналып, бугъар сыйлы калималар да сёйлеп, къырыйына баргъан заманда Сайфулла къади айта бугъар: «Сен гел гьали мени яныма, сен де ят мени къырыйымда», — деп айта, ятдыра о муритни. Ятдырып, сонг айта: «Гьали магъа жаназа намаз къылмагъа Расулуллагь гележек», — деп айта, асгьабланы да жыйып. Шо вакътиде яшыл авлакъны толтуруп асгьаблар да булан Расулуллагь гелип жаназа намаз къылды деп айта. Сыйлы аятны охуп: «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم». Сиз оьзюнден къачагъан оьлюм сизге о бир гюн ёлугъажакъ деген Аллагьны сыйлы каламын охуп: «Балам, шу оьлюм инсангъа барысына да бар дагъы», — деп айтды. Шондан сонг Пайхаммар асгьаблар да булан гетди деп айта. О заманда Сайфулла къади айта: «Гьали, — деп айта, — Жабрайыл малайик кёкден малайиклени аскерин де жыйып гележек магъа жаназа намаз къылма», — деп. Шо заманда кёкден Жабрайыл малайик булан кёп малайиклер де тюшюп, шол яшыл авлакъны толтуруп, барысы да жаназа намаз къылды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам гетеген заманда энкейип барып, Сайфулла къадини мангалайындан да оьбюп, «Балам», — деп айтып гетген болгъан. Шолай Жабрайыл малайик де этди деп айта. Жаназа намаз да къылып. Сонг, ондан сонг Сайфулла къади айта бу адамгъа: «Гьали энни магъа жаназа къылмагъа Магьмуд апенди гележек, Накъшбанд тарикъатны шайыхларын жыйып». О заманда гертиден де герти, шо авлакъны толтуруп, Накъшбанд тарикъатны шайыхлары жыйылып, башына Магьмуд апенди имам болуп, жаназа да намаз къылды деп айта. Шондан сонг бу да Пайхаммар этген кюйде энкейип, бир жаназа къылып битген заманда, мангалайындан оьбюп гетди деп айта. Шондан сонг бу Сайфулла къади айта: «Гьали энни мени уьстюме Абдулкъадир Гилани, эки тарикъатны шайыхларын алып гележек», — деп айта. Гертиден де герти, Абдулкъадир Гилани эки тарикъатны машайыхларын алып гелип, онда жаназа намаз къылды деп айта. Пайхаммар этген кюйде, шо кюйде битген заманда о мангалайындан оьбюп гетди. Шондан сонг айта бу: «Гьали энни асгьабу навбатлар гележек», — деп айта. Гертиден асгьабу навбатлар да гелип, оланы асгьабу навбат деген бир уллу шайыхлар оьзлеге иш тапшурулгъан, барчасы башына намаз да къылып, шолай гетди дей. Шондан сонг Абул Гьасан Шазали, Шазали машайыхланы да алып гелип, ол да жаназа намаз къылды деп айта. Шолай оьзюню дюньядан гетгенлери Расулуллагьдан, асгьаблардан, сыйлы малайиклерден, сыйлы тарикъатланы сыйлы гъавслары, къутбулары, шайыхлары бары да жыйылып, сав оьлгенде де барып шолай гьюрмат этген. Сав заманында, муталим заманында, изну береген заманда да оьзю айта: «Магъа изну береген заманда 1500 алим бар эди», — деп айта. «Гьар бириси магъа устаз этме ярай эди. А дюр буса да Аллагьу Таала бугъар, Сайфулла къадиге изну берген, гьариси айта эди», — деп айта. Бу Сайфулла къадини гележеги кёп уллу болажакъ деп айта. Гертиден де герти, къарагъыз, къардашлар. Бу Сайфулла къадини баракатындан Дагъыстанны миллетлерини арасына дослукъ тюшген. Муну муридлери болуп авардан, лакисден, лезгиден ва табасарандан, бары да миллетлерден юзлер булан муталимлери, муридлери болуп, ону йимик ва башгъа республикалардан, Тажикистан, Узбекистан, Къазахстан йимик, бары да къайда бусурман араб гьукуматларындан гелип муридлер болуп, къуллугъун алып, муну вирдин эте. Гертиден де герти, шу мурид болгъан адамлар, бизин китапларыбыз айтагъан кюйде, тангала женнетге бирче шону артына тюшюп, женнетге барма да баражакъбыз, Аллагь буюрса. Шону биз умут этебиз, умутубузгъа жавап да бережек, Аллагь буюрса. О саялы Сайфулла къади уллу гьюнерли, уллу гьюрметли адам. Ону бизден гертиден де герти сююп, эртен-ахшам этеген ишибизни ары герти тутуп, гертиликни юрютмеге, Расулуллагьны суннатын герти тутмагъа бизге насип болсун, я Аллагь. Бир адамлар Neşe Tayır, Alman.